Şandekî hevbeşê Perlemanê Kurdistanê û Civata Nînerên Iraqê seredana deverên sinorî li her du qezayên Zaxo û Amêdiyê kir. Ji bo nêzîk agehdarbûn ser rewşa deverê û zêdegaviyên leşkerê Tirkiya di nav axa Herêma Kurdistanê de. Her dîsa nakokiyên vê du mayê di navbera hêzên Pêşmergeyê û PKK'ê de. Encûmenên Wênerê Iraqê, Lijna Asayîş û Bergiriyê û herwisa licanê peywendîdar yê Perlemanê Kurdistanê jî ev rû seredana parêzgeha Duhokê kirin. Ji ber ew barûdoxê ku bedaxewe vê fetra dîmahiyêş egerê şerê di navbera Tirkiye û hêzên pkk li sinorê parêzgeha Duhokê û di nav axa Herêma Kurdistanê de peyda bûy. Xêratnawa kên hêvîdarîn ku ew jî biçin çav bibînin ka çi tehdayeke li xelkê menteqê tête kirin û ev şerê wan bîte sebebê hindê ku gundê di menteqê nehêne avedankirin û herwesa em bi rijdî jî we gelek hûr çavdêrî û bîrçûna mesela dalbirînê dikeyn. Ev şande ku pêk hat bû ji lîjnên asayîş û saxlemî û jîngehê, dê vedîtinê li wan deveran ken yên ku şer û alozî lê dirust bûyîn û wan ziyanên derencamê bûrdûmana firokiyên leşkeriyên Tirkî peyda bûyîn. Her dîsa hatina supayê Tirkiya bo nav axa herêmê û birîna dara û têkdana jîngeha Kurdistanê. بەدواداچوون دەکەین بۆ ئەو ناوچانەی کە دەنگۆی ئەوە هەبوو کە دارستانەکان براونەتەوە و دارەکان بردراون بۆ تورکیا و چەند ناوچەیەک کە وەک باز دەکرا فرۆشرابێ یان هەندێک گوند و باژێر باژێر کە چۆڵ کراون لە نزیکەوە ئەو دیمەنانە ببینین و لەگەڵ قایمەقامی ئەو شوێنانە قسە دەکەین گفتوگۆ دەکەین لەسەر تەخمینکردنی ئەو زیانانەی بەو شوێنانە کەوتوون و تا چەند سنوورەکان بەزێنراون و ئاڵۆزیەکانی ئەو ناوچانە ببینین لە نزیکەوە بۆی کە راپۆرتێکی هاوبەشی پەرلەمانی کوردستان و پەرلەمانی عێراق لەسەر ئەم دۆخە بنووسینەوە. Derencamê zêdegaviyên leşkerê Tirkiya di nav axa Herêma Kurdistanê de, roj bo rojê qebarê ziyanên berhevwelatiya û kertê çandin û geştyarî û jîngehê dikevin berev zêdebûnê ne. Lîjnên peywendîdar jî li her du perlemanên Kurdistanê û Iraqê dîvçûnê ji bo vî babetî dikin. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihuk.